Hello guys, viewers ho. Tuni lha hin, tuni Sangboi toh keini kikah hi achaina kahin sem nom in, achaina dinga thil khat kahin sei nom in, kasei nom pen tah chu ahile, comment dunga khu bang bang khun, akinahpi khop set phat in, ka prank e ti, ti ho pon asei uvin. Ka kinahpi tahtah hihen lang hile, ka kinah hon sunga jong chu ka fans group ma khu link hin share share thei lou ding hin, ka remove ding ahitai, ajao ho jouse nang nei uvin na. Chuchu hi in, keini hi, akina thei khi hon lou dan a, nam khat, pao khat tho khi chi jongle, akinai dehset chu kahi hon in, hin sei kit leng. Keini 2019 kum langa ka kihet hon hin tan, cha chu ka keiho, na masat pen hon chu keiho, Elmun Conference um a chu na, cha chu, na chi am, na chi lou vam ti hi ka keiho tun na masat pen hon hi in, hong la khin sei nom kit khat chu ka fans ho hi bang ho hi, na ngol bol val le kihoupi pi na video ka vetpi lou tai hin ti loi na um uvin, ti nga hile, abang khat chu kit na hile, nom na, nangni kihou vet le nom pen ne, nama hon na tung nge, ha, nga pan no ta i sei jong um in, na fans dihtah kahi e, ka support nge ti, na kikeh asat na uvin na. Ka sei nom pen tah chu le. Chola chu ipuna tahtah ho chu khatvei chu tu chung pa hi pon, amasa pen pa chun kana screenshot in, ini jong bol bol tapon ti puna tahtah jong mi aum ji e. Ti ho vang chu kana sei kha in, cho a jeh a chu mano hin pha po ji hin, a share hin kei kom mung lhung e ti ho chu khatvei le le ahi in na chu. Eini in nop chom chom a bol ji vang a mi puna tahtah um tan. Ka video chan ka vetpi lou de ti ho chan um tan bol tapon ti ho kana sei kha in kia them to utin. Akina thei khi lou dan, kinai dan dan chu nam khat hina chunga jong, nam khat hina chunga jong chu, tekah bang khat na eiho, Kuki society sunga hi, tribe tamtah, phung tamtah um uvin, chule a jong chu, Kuki society sunga chu, nomenclature ti dan nation sunga chu Thadou tribe gel kahi kit hon in. Thadou tribe lah a jong chu Haokip, Kipgen, Chongloi, Hangsing, Singson, Singsit, Sitlhou, Lhouvum ho hi thakhat kahi kit uvin. Chule a jong keiho hi kinai dehset kahi kit uvin na. Elmun te kahi kit uvin. Singsit, Singson, Sitlhou, Lhouvum ho hi. Ka fans ho koma, kahin sei nom, na ngol bol val le gamtin kihoupi pi in ti ho chun. Ama hin, ahin sei masat ji nopna a views tam ding in ti hin bol te ta hi. Kei het lou a vang hin bol kha behseh pon tamcha ta hin sei ji hi in. Ken jong chu kana ngaipi lou chu ipi ji ham ti kit na hile kei jong chu. Tabang a mi ngol acting ho kana bol jeh a chu min jong mi, ama jong chun mi vet nom e tabang lang sanga hi ga houpi de ti ho tabang ho gel ji hin tin kei themmo ka kichan hin, ti nga hile, sei banga chu, keini chu, akina thei khi hon lou dan, kinai dan hon chu ka sei in chu, phung le chang ka khen na man hi pon, mi jouse in, na kam uva ipi ka phung ka chang ka ga ngailu tum pon ti vang ahi, na ngailu soh kei u hin na, masa pen a mi jouse in insung, ma ki ngailu pen a bana insung mi, bana i phung i chang, bana i chi i nam, i soh kei a hin, ama kingailu uvin insung mi ngailut jong ka tahsan pon, insung mi ngailu lou chun, aphung achang ngailut jong ka tahsan pon, aphung achang ngailu lou chun, achi nam ngailut jong ka tahsan poi kei vang na. Bible in jong sei a, koi hijongle ama mite ding ngaito lou chu, atahsan lou sanga chonse joh ahi, kiti hin na. I sopi khat chu ngailut ding mong hi, ama jong hi kei jong ka ngailut jeh a chu, ka ga ve na ahile ma, keiho sunga ho hi tu khanga hi ka mimo tauvin ga sei ding a chun comment dung ho Facebook group ho a ho. Sitlhou, Lhouvum, Singson, Singsit ho aching masa ho gamtin nati ji uvin na. Henge khang masa a British khang lai chu ching athem chu kana tam na ve vang a tu khanga ka vet le. A mimo pen tabang a ka kihet nin kei hin cha hi. Ama jong hi ka lungset ji in ka vet na hile actor actress ho la jong hi. Ama hi, i khat, kisat kichi jong le, kinaipi dom pen tabang ta a YouTuber ho la a, kihet jeh a chu ama hi. Views hava sum mu di po le hitan te ta a chu kana noppi ji na hin sei ho ji ho, kinai dehset khi ji chun theng pen in ka lunggel in sei la leng. Tu chung ho a jong hi. Jong ti ho, kingol sah ding ti ho, na kibol tho tho va ti ho ka gel a kana bol, kana noppi ji hi in, ho het ding a kana sei doh hi in ji chu. Ei chu min, i insung mi chu mi lah a min sei chet jong kingai nom lou teng le, i phung i chang jong chu min hin dem le kingai nom lou hin na tabang a chu, ta chu, teng a insung mi chun ei dem mong le, kingai nom lou teng le insung mi jong chu, tia chu min hin dem ding ngainom kit lou hi phung sunga jong. Eima kailhah ho chu na teng le i phung chang chu min hin dem le ngainom kit lou hin. I teng le i chi i nam, i teng le i jat jong chu, jat dang hon hin dem le ngainom kit lou hin, i nam jong nam dang hon hin dem le ngainom kit lou hin na. Ipi khoh da ka sopi chu ka ga joh le le khoh ding ham. Vetsahna bang khat na chu, kei hi. Ka phung ka chang jong mi jong chu min hin dem le, ka thoh nom ji pon, teng le, teng le, ka jat ti dam tha do jong min dem jong le ka ngainom ji pon, teng le. Te khat bang khat na khat ve jong chu, i sopi u, Paite Hmar lang sang ho khun. Thadou te le mi la le, mi la le, gamtin ho an sei chu. La jong kisep thei lou ham, lou, to holim ho a sei ka ja kha chong chu. Ka pohnat hi vang a chu le, eiho na ho di ka sa kit mi la le, hi got na chu eiho hin na, Mizo Hmar ti ho la ho. Hi got nu vin, teng le. Teng le chun, teng le. I nam mo Kuki kiti jong hi, hi nge. Ka pu ka pa kijon tho na min ti ahi, ka ngaisa dan khat ka nei in, ka pun na in na min Kuki eiti jong le, ka ngainom ji pon. Ei vang a chu, ka ngainom lou na chu meaning ka sei tan, hi vang a chu. Kol le vai jat dang ho chun, Kuki ti ahi noise na thu hin sei le ngainom kit le hel pon na ta ki kit na ji chu ken, British chan ka pu ka pa kisatpi ba, ui ho jong ho va ho nau min, ti in gel jong leng, mi ho chun, Kuki chu adem uva, ajon tai uva noise leu, kei mama i noise kit nau hin na ji chun, tabang a chun, jat dang, asang langa sei le, jat dang kol le vai ho khun, Kuki te ta noise na thu ham hin sei ahile, tem Kuki nu gamtin ho hin sei ahile, chun, mi numei chavai ham khat um tai na te kal bang khat na, in dam ong pon na kit tho nom kit lou ka hin, tabang sa ka hin, kei jong, ta hi, eiho pau khat tho ho la hi in, eiho society sunga jong hi ta hi, keini hi tham ma hi mi la a ta hi, phung khat, chang khat le le kia, ka ga jo na ding lampi jong um pon ji a chu, ka sei na ho lo na khat chi pi ji ham ka ti la, mi na a chu, i hung kon doh na gamtin jong kihet ngai chu na phung le chang khen na man hi ha. Mi jousen, sei nom jong la chun ka sei bang a chu, i phung chang mi ngai lou lou koima um lou chu na. Ja chu ken, ka sopi khat chu iti video call, a phung ka chang mi khat chu, video call, ka prank a, ki upload mai mai a chu tana chu ka jo da ham na. Ngol lheh jong le ngai hi poi, kei jong chun, ta chu view sang tam ding a chu ta bang bang a chu lunghang ta ta bang a ka hin bol he ti chu. A chaina mong mong ding a chu ka he vel a, a chaina mong mong ding a chu ka hin phon kit hi in koiman serious in, ana la ta pou hite na tina a chu, ka hin sei hi e ka kipah e. Chan chu hi tai keini kikah a, thim lou ho ngai dia ka thusei na.